Ito'y di aldaw na inaramid ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, natayo amin nga umili, hintay amin idiri. Tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuy aldawa na pili. Na ito'y ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay sala, agragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat, rugyan tayo, dahito talo nga aldaw, talo nga rabi, panagsagsakribisyo, panagkarkararag, para iti panang piyesta tayo, panang rambak tayo, iti panakakonsagrar, panakaididikar, dahito simbaan tayo. Kati simbaan, ad-adda nga ti kaipapanan na, datayo nga tattao na, datayo nga kameng na. Agkamatalag tayo iti Diyos, dawaten tayo iti Espiritu Santo, tayo so kumati mang saranay kada tayo, mang pabileg, mang patibkar kada tayo. Tapno nga may karita ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Natay amin ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma. Kasyan na tayo kung matiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Kristo kasyan na pakawanen naka, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Sikapu mga
Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ken dito'y nagkakapyan, kadagiti tatawa na imbag di banag nagkagenda, imunan nagkaka, Ikan mo katapatrukbaan na kaday na yawen nata. Agyaman kamken ka kapuiti. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos sa ilangitan nari. Diyos Ama, aman nagkabali namin, Ket sikapuya Jesu Kristo, bugtong nganak ti Diyos na Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami. Kadagiti basbasol ti lobo, awaten kaday araraw mi situtugaw iti mapanawan ti Ama. Kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. yan kami siksikaw ako. Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Apo a Diyos mi, ipaay mo kad kadakam, ti di agresat asalon at ti bagikan kararwami, ket babaen ti panangibabait, ninagloriaan a Birhen Maria, mailisi kam kuma kadagiti pagel iti daytoy abiyag, ket mairagpat kam to, kadagiti agnanayon aragsak, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti
Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Kalpasan ti panangan ni Adan iti bunga ti kayo, pinukkawan ti Apo a Diyos ti lalaki. Sa dino ti yan mo, kinunana. Nangeg ko ti arimpadek mo iti minuyungan. Insungbat ti lalaki. Ngem nagbuti nga ket naglemme nga gapu talamu-lamu ak. Siya sino tinangibaga alamu-lamu ka, sinaludsod ti Diyos. Nangan ka kadi iti bunga nga imparit ko akanem, ti babae ngayon kabil mo dito kakatunaynay ko, inikanak iti bunga ti kayo, kitkenan ko. Insungbat ti lalaki, apay nga inarabin mo daytoy, kinuna ti Apo a Diyos iti babae. Inalilaw na ti uleg ket nanganak, insungbat na. Kinuna ti Apo Diyos iti uleg, madusa ka gapu iti daytoy. Si kalaeng kadagiti amin nga animal, ti masapul ang mangibaklay iti daytoy alunod. Manipo dita aguyas ka, ket tapok ti kanem iti unos ti panagbiag mo. Aginuray kayto iti babae. Kaninyon to nga ginusor ti tao ken ti uleg. Tarigagay to ti tao apis iten ti ulom, ket tarigagayem tumet akagaten ti bukod na. Iba ti impanagan ni Adan ti asawa na, gapo ta iso ti ina ti amin a tao. Ti sao ti Apo. Sika titangsit ken ragsak dagiti tattao tayo. Benendisyonan ka iti Diyos sa kangatuan. Sika ti kagasatan kadagiti amin na babae dito'y daga. May kariunay ang madaydayaw ti Diyos anang parasuay ti langit ken daga. Dinto malipatan timpakitam a panagtalek mo iti Diyos. Malaglagip to dagiti tattao bayat ti pakaamuda iti panakabalin iti Diyos. Dagiti sawa makaitetiag na nayon labyan. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Kristo na itulag ni Maria iti inana amay asawa ken ni Jose ngem sakbay ti panagkasarda na ambuan ni Maria ang masikugan babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na ket di nakayat nga ibabain ni Maria pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo ngem idi pampanunuten na daytoy nagparangken kuana ti anghel ti Apo iti maysa at agtagainep. Jose nga anak ni David kinunana, di kaagamak ang mangikasarken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipas ngay nanto ti maysa lalaki kat panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasolda. Naaramid amin daytoy,
Tapno matungpal ti insa o ti Apo babaan ti propeta. Agsikog to ti berhen abalasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket mapanaganan to iti Emmanuel, kayat nasa wen adda kadatayo ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Oh, nariga mo no, siya kla dagling at kamayat ti biyagyaw. Gaputa anibersaryo ti simbaan tayo. Ito yak. Nami kadto yak dengag ta denggen tayo. Okay. Damdamagag kini mampasing no anya day di-discuss ko idi nagpasyar tayo nga didamdamok idtoy no anya day in-discuss ko may samot akabaw di na mo maibaga bastahaan nga dayta kunan na magwon nga rudan kunak mata apaya ang gamin tatta anibersaryo ti pannakakonsagrar pannakaididikar ti simbaan tayo kaano day di Ne. Ha? May 22, 2004, ha? Ngam na ijay Huwebes kunayo, gaputa San Jose, ka Biyernes mo tatalaan, maudin. Kagaputa rambakan tayo dayta, tining-tingiting ko, nukas ano ti, idigamin 2021, 500 years, ti Christianity dito'y Pilipinas. Kadayta nga pa 500 years rinambakan tayo siyam atawan nga adda tema na rinamrambakan tayo kas pangrambak iti dayta Great Jubilee 2021. Tiningtingiting ko anya dagiti programa inya ti inaramid yun di eksakto nga min idi. Adakta amano nga 2017 di jay amano nga adak San Emilio niya pala po William ti niya naganan Episcopal Vicar idto idi nagmayat dagiti tinawon nga programa ano na laglagi piyo kaya adda pag iso Dr. Del Pilar in this discuss me no anya dagitoy sisa anya ti Year of the Parish Year of the Faith year in discuss me amin kati tiningiting ko dito no anya tinaramid yo idi Year of the Parish ka parokya nga rod daytoy kasla jak amo no nalipatan yon san at damo nga tanggam nalipatan yon ala kay review tayo kung natay latan tap no maawatan tayo nga adda what is a parish no anya ti paro kya tagrambak tay nga rod 2 years nan nga daytoy simbaan ngam as a parish na create pala ang daytoy nya nga tawon dayan ti mo na nga pa didtoy pala ang idi ag 69 ag 69 60 nag 69 nga years nga pa kasla parokya dayto yan. Katatapadasan tayo nga review na niya daytoy inya naganan parokya nga daytoy ibagbagan ni mga agsilaw. Handa mo nuniwa ko kag silaw mat apay ang ano daya TV ka madimat. Okay, han bayam ta siya. Namatan. Apay irugi man jarugi. La syakon. O daytoy. Idi ngamin panagsagana ti 500 years tayo dito'y Pilipinas. Anya gamin di 500 years anya dagitoy na pasama kamin. Nyati may ni medjalan. March 15, 21. Basta 15, 51. March 16, 15, 21. Kunana day jayhan. Ni Madjilan, si Mangba ijay 5 asawa.
imo na napasamak na itugkel dagiti na panjisibon makita yu jay cross nga intugkel na jay inted na mo ni Santo Niño na aramid ti umuna amisa na itugkel ti Kristyanismo ijay Cebu. Kita nyo mo ti Cebu nagpigsa ti ko nagadot pa di da nagdakkel ti debosyon da. Kada ito'y rambakan tayo iso nga 500 years ti umuna nga misa ijay Limasawa Island di Cebu. Kada ito'y nga rambakan tayo nakadakdakkel ti kaipapanan na kada tayo a Pilipino. Taid nga simrek ti Kristyanismo. Nga dito'y Salcedo. Ta dito'y 2000 awampay laang ti pamati. Damat, basit lang. Dayta, iso nga rambakan tayo, may kay 500 years kunana, ngam tinawan at dari nam rambakan tayo, anya dagijay. Dayta, imuna nga napasamak ti bunyag ni Queen Juana, nya dinaganan, ajay nagan nga imunan, raha, inikan na ti, Santo Niño isu dijay at dapay laeng dayta imuna nga bunyag anya dagijay imay ti Kristyanismo ditoy Pilipinas dayjay tinakaaramidan isu ti nagdakkel a jubilee nga rinambakan tayo idi 2021 ngem sakbay dayta inaganan mano nga tawon nagramrambak tayon umuna nya dagijay taw-tawon nga rinamrambakan tayo. Nay madi mo tugkol mo man lang. Nakagure ka mo ta sagay sa lang. Nay. Uno maladaw lang. Daytoy. Nobena tawon daytoy. Titinawon rin rambakan tayo nalagip yung mga dagito idihaan. Ngamuwale lang. Da kami kamasinsinan idi seminar, training, amin rin rambakan. Umuna 2013 Year of Faith. At daak jay San Emilio idi. Dinis-discuss mi ipinadas mi nga inlawlawag daytoy tawon ti pamati. Kung kunada dagiti padas-padasin mi idi Year of the Lady nagado inararamid tayo ars diocesan bikaryato amin. Dayay. Then Year of the Poor. Dagita tiramrambakan tayo. 2016 andiyan ni Gabriel Year of the Eucharist and Family. Daytoy kadiday na pangkam di Manila pa yun sa Eucharistic Congress sapay daytoy idi ta nagdakkel ti akem na. Idi kwan ti 2017 pirinambakan tayo ti Year of the Parish. Iso daytoy ti salsaludsudek no kas ano mati panangilawlawag yo awampay lang ta ganas yo idi ta dayjay palagamindaan nga simbaan yo nya. Sa kailarimman nyag tarupa yung mga agin paparokya mo idi oy mayatan timmangsit. Kaya idi gapo dagita tugaw yung agkote-kote ay kamasad-sadot kay pailaang nagapostolitak ito iso nga di makimisad ti idi amoy ti nakalalagip idi kwa idi nagapostolitak ditoy Semana Santa di basaan dagitay ni dramatize nga di kwa di ni ebanghelyo han Ilansam iti cross. Hangag susurot tapaya dayjay basaan ti Huwebes Santo ken Biyernes Santo sa bali isong sungbat dayjay bangir ko ayos si kansan kung kunana niya. Malasing ko pa'y tarup-rupa yun na kayo nga daduma. Diyan ka mo. Okay, lipatan tayo. Year of the Parish, impadas tayo nga diniskas no anya ti parokya na ununag nga panakaawat ti parokya. Iso da ito, Year of the Parish 2017 da ito eh. Kinagmayat, oray siya, reneview mi mo't ejay Sevilla na to. Ita sa Salced ay del Pilar, reneview mi mo't ejay Sevilla. Ta eksakto mo't nga imuna kami nga nagididikarte simbaan nga kayo haan. Iso nga tinobnobena di jay, panakaawat nga na ununag no anya ti parokya. Panakaawat nga naununag no anya ti kaipapananti pudpud no nga simbaan. Katapta padasan tayo man nga i-review o amok nga ammo yun ta talaga nagsisiglat ti aga Salcedo gasampay mo ta PPC nga recollection master madi ka pa ay naklatag tennis dama mang recollection madi ka pa ta tasya ti siglat yo okay
Kitaan tayo na niya dito, Year of the Parish. Kanya ti purpose na. Kitaan tayo. Kunana dito'y, idi, ngamin, the old church, dahil daan nga picture, ti simbaan, pinadas-padas tayo gamin tinagsisa, pinadas-padas tayo gamin nag-BEC, iti Pilipinas, at dadagi tayo diocese nga mayat, may satayumat nga kaasin po Diyos nga, may saka dagiti mo na, nag-BEC, mayat, ngam ti spirit na, agtintin agsubsubli di old church, or kayat tayo man muna saan, isungap ti pagsasaumi nga papadi, trial and error. Agraman si sa tithing, BEC, nagbalin nga trial and taapayahan tayo ma-perfect di spirituality na. Nariga ngamin. Ito'y. Anya nagdi purpose na for evangelization. Apa nga evangelization ka? Anya na ganan? 500 years nga iso ti kungko natin dito evangelizationan. Aging katata iso pay laang. Wen ngamin nohan gamin nga nalawag. Agsubli-subli ta ijay basic. Nohan nga agpapada di taray ti turungan. Agsubli-subli tayo ijay pangrugyan. So nga nagpa-training mo't ani Mayora ti kwa. Ti tennis idta 10 days. Nagsiglat kayo gasong ta 10 days. Lakla kayang kam agtentenis agad-adal kampay lang da kayo 10 days player da kanon. Dapay nakabaraba dun kada nagganas pa dagita. Tira. Nagmamayat pa ta barabad dan kada kuna ajay training da gaputa medyo nakatinga kamin kunada apo mabalim pa iti sumali aguray sa balin to nga bats tano iramang kayo nga sublian man day kay rogrugi ken di nakaadayon haan nga agpapada di turungan agsubli-subli ijay basic haan tayo nga makaadang kadisemot la dati di parokya no nga agpapada di turungan no haan nga agaammo di kayat nga aramiden maagsubli-subli tay lata so nga pinadas tay pay tag kongresan hindi kita ka agdudumamot ti pan nakaawat tayo ti parokya agdudumamot ti pan nakaawat tayo ti akulait agdudumamot ti pan nakaawat oray pa nag-training tayo ako pinapili mi ngamin ay hindi ka naka-training umalis akla ija methodism o di nakayat ni father wanggaron nagakulait ka naglektor ka ngam nabati ka ta ado ti absent mo ijay training kasla mo ijay tennis so kung nag-i-stricto na giti para training pa yun, nagita lektor ka na tap na agpapada di kayat. E di application, tapalo lang. Adulat na ti agro. Sa bagay, hangasak ti marikutanan, tanong madi di agbasan ko, nagita nag-training ko. Isudan ti mabain, at least hangasyak. Madigamin na hang agpapada ti turungan, kas tamo la ti parokya. Aping evangelization, nagbayagan. Na perfectay kuman nga maan. Hanggamin agbapada di rubwat kuna tayo di pa nagrubwat adda mo ududi adda mo gamin madi nga sumurot adda mo natanggan ti ulo na tay kunakon nga nakitraining na minsan kan hang kumalpas na nakayat ni apo padi na ka aglektorak to giant UCCP unman adda pa agkuna ka apo ay aywom ta umay haanan hanyo ay aywonan ibagayo ket na mapandadyan isupay nga paspasalay hang ko mga kasjay ngam daytay ko tapno willing tay amin agkakaawatan sumurot dumngeg agadal willing daytay nya pay ti ko na nya ti purpose na daytay nga preparation ko na tayo spiritual renewal evangelization next wako madimatan si kaman lagi talmegan ni apaya nadadael ka nga rudan madinsan di jalatan di babamon. Okay, Thanksgiving. Apa yang nga Thanksgiving? Imagine ta simrek idto iti Kristyanismo 500 years ago. Could you imagine the Philippines nga awan ti simrek a Kristyanismo? Imagine niyo, anya ko mga ta, Muslim, daan nga kultura, kamu iti daan nga kultura idi ka no adda nagbaso lang ka ituno da sa dakanan nos kumayat ano magkabasit nga agbasol mapnak mo ti kaaruba imay ti Kristyanismo
Nay, ayan nan. Talmog mo man, madi mo. Thanksgiving, sumaro na. Anya, dagiti ti purpose na. Go, next. Okay. Anya padasan tayo no anya ay sukimaten tayo no anya ti kayat asawan ti parokya. Next. Parish is a certain community of a Christian faithful established continued in a particular church. Di Canon 515, di Roman Canon tayo, dahil ti kayat na nga ibaga ti parokya. Next. Kita umamot. Ni Pope Francis, imbaga na the year of the parish is not an outdated institution. Evangelii Gaudium, number 28. Nyati ko na. The parish is the Eucharistic community and the heart of liturgical life of Christian families. From the Catechism of the Catholic Church, 2179. Dahil kayat na nga ibaga. Dahil the broader meaning of a parish. Okay, proceed. Okay. 2017, the year of the parish, anya ti tema na, live Christ, share Christ, para iti new evangelization. Ibiyag ni Kristo, iburay ni, apay ngamin nga dito nga ibiyag. No, gamin no daduma ka, share Christ, light bearer, kung kuna mo da kita ay Christ bearer, kung kuna mo da kita ay taga-SBI idi. No missionary ka I want to bring Christ to the remote areas, kung nada, wrong dagi nga notion. Sakbay mo maiburay, masapol nga addan ni, ibibiyag mo ni. Go! Haam mo ngamin maitid, no awang kanyam. You cannot give what you do not have. Iso nga kuna, natin mo na dito, iba ilong-lungalong na, nga ibiyag tayo, pay sakbay tayo nga iburay. Takas ano nga iburay mo. No mistake di, panangawat mo kin Kristo, di mistake mo di imburay mo. No kamali di di inaram ay notion mo, di kamali mo di kwa tayo. Okay. Anya datoy kunana parish as a community of communities. Isu da di BEC. Gimong dagiti gimgimong. Okay. Siya mga minti kita umuwang ko tapno ka. Okay. Genuine Center of Constant Missionary Outreach ko na nareta. Proceed. To live Christ means at dati personal conversion. Nagriga nga min di parokya nga no awan personal conversion ti parok ay no awan personal conversion ti tattao iti parokya, kasla lang ti panagkitkitam ti parokya ka may isa nga pagtrabahuan, may isa nga duty. Kala ko ma, no awan ti personal conversion mo, inak la makimisa, gapota, inak agpakomunyon, gapota schedule ko. Inak makimisa, gapota, agsakti agbasa. Ina makimisa, gaputada kami ti sponsor. Duty lang. Uri siya nga padi. Naawan ti personal conversion, agreeing aktibigat, gaputa, it's my duty. Apa nagmisa di baryo apaya, obligasyon ko nga rod. Trabaho ko nga rod. Isang ano kinaadumon, nabannog akon. Nagtudol labaset, i-cancel tayon, Father. Ahang ka umay agmisa, Father, apaya, hangkam nakalutaw. Kamabali mo tagmisa nga awan. Ngam the personal conversion, nagbalin nga iso tiwagas tibiyag tayo. Tao na ka ni Kristo, makikaisa ka ti parokya, iso tibiyag mo nga padi, normal lata, ura inyat mapaspasamak, ngamin haan lang nga dajay, mapifeel ka nga, feeling obliged dajay, di puso tayo, kasla ti feeling mo ka, ma-obliged ka, haan nga kasjay. No, at the personal conversion.
Holiness of life, dayto yan nagriga mo ngamin, ti agbaling nga na santo. Anya ti holiness of life. Kanayon tayong ibagbaga. Oh, hello. Oh. Anya ti kinasantaw. Di ka ado kararag mo. Di ka ado debosyon mo. Di ka ado ti akam mo. Haan. No kasanom nga ibibiyag tapamatim iti inaldaw-aldaw nga maiyan nurot ti pagayatan ni Apo Jesus. Dahil ti kinasanto. No nagkamali ka, annugutem akamali, taaggaraw ti grasya ni Apo Diyos. Dagiti tattao marinada nga sika, maibibiyag mo dayay pamatim. No masaktan ka latta. No nagkamali ka latta. No isursurot mo nga kanayon, kin ni Apo Jesus ti panagbiag mo. Dayay ti kinasantuhaan nga dayay, kaado ti kararag, kaado ti kwentas mo, kaado ti kwam, ibagam nga adda akam mudtoy, lektor man, wano akulait, wano PPC, BPC, wano padi ka, kinasanto ka di dayayan, ay haan. Haan. No kas anom nga ibiyag, iti inaldaw. Living the gospel daily, so dayta, panangibiyag ti inaldaw-aldaw ti ibanghelyo. Okay? To share Christ, live Christ na dyan, to share. Kasano mo ti panangiburay? Evangelization. Where is evangelization? Kasano? How? In what? Hello? Nagmayat mo dagitay, kala ko madagitay, sinodo, tim sinodo tayaw. Apanda, magidaulo, ijay, gimgimong indaulwan da kayo, addan tumanan, mayat. No, addan na tayo mapantayumot ag service. Apantay mo ni Kristo, katadi apantay i-service, wano, gaputa ako light kailang. Ang ganas. Iburay ni Kristo, haan, ti panang iburay, ti evangelization. Where is evangelization? Haan nga dagitay ko natayo nga, haan nga makamamukin Kristo, dagitay ko, at the missionary aspect na dayjay. Ngam ti panang iburay, ti evangelization, di inaldaw. Sino ti umuna nga umawat? Your family. No kas anom nga iburay, ijay pamilyam. No kas ano nga marinada nga mairwar ni Kristo ije unag ti pagtaengan. Maikadwa ije kaarubam. Iso nga rod nga useless nga umay ka agin babasad ta, agin papakubon yun idta, no ije kaarubam ka awampay mamatpatiking ka. Awan mama ay na nga bagbagata yung nga nasanto tayo unag ti simbaan ngam ije kaaruba ka unay. Awam mo ti mamati kanyam, kaanon tong arod. Okay. Data missionary discipleship. Ada mo di sense of mission tayo. Dapat mangibagbag apo, ag-outreach program tayo kuma sa dinnaw. Ijay. Dinnaw tayo baybayading kada madarang dagiti hampay na dandanon ti Kristyanismo. Mayat. Awan problema. Danto pa'y laka-arrobam nga haan nga makataitingan, haan nga manganen, haan na pa'y may sana nga agsungsong-rod, iya nga awam pa'y ti isa, ang nan kadim pa'y maikan, before nga mapangkanto di dya, itamam pa'y ti umuna. Di unagtigimong mo. Iya man pa'y ka-arrobam, no sino madagiti mabalin tayo nga misyonan iya, sakbay nga tulungan man pa'y. Nakais-istrikto kay nga daduma, dahil karo ba mi apaw, natay, hangag, tay, hantay nga punpunan. Tapi sinukabalay na may sana apo, malagayam. Awan anak na nga makatulong, awan apo. Singiram, di pa'y makagatang ti sardinasan. Sang kay kahari ko kada kayo, lauray gudwa di tay tingmon, itid mon. Haan mo nga ibaga nga, ay da kami nga cluster, da kami nga gimong ka, da kante ka nga 20 tayteng. Uwan nga nadanto pa'y mula ka arroba, gadim pa'y matulungan, balbalatong daytan. Nag-istrikto tayo kasla pari sa iyo nga masapol nga istriktuan tayo na pinpintas pa'y nga kitaan. No di jay tayting mo uray no, han unay dakkel nga makitam nga si tutulong. Di jay ti pa nang iburay. Witnessing through charity and
Oh, basahin niyo man, witnessing through. Charitable mo lagi puso, managparabor. La, mayatak mo't ano, da kayo nga daduma ka, apa, alaam da ito'y pariya. Apo, alaam ito'y papaya. Very good. Ngam na di ka arubam ka, hanga makadawat king ka. Mo'y iyag ito yan. Nagparabor ka kanya ka, di ka arubam ka, uy, anyo sagsagidin na ito. Nagkurang tibunga timangga, nakita. Ikapitan ko, ipupos mo pa dita, sa nagaduitid mo kanya, kaya tak, nga di, ang nga di jay. Jadi bagbaga na nga inaldaw, nga panagbiag. Charity and live communion. Share communion. Nyati ko na natoy. Okay. The church is a mystery of iso nga wrong the notion tayo nga makimismi sa akmet awag tay-tay ting akmet umay kala makimisa nga awan bibibiyang mo no anya mapaspasa ang magtagimong mo ken dito'y parokya haan nga communion de jay umay kalaeng chen-chenda kasla kala umay laeng ITM mga ala kala tikod to'y ngam no ijay gimong mo ka mo maibiyag ada social dimension ti faith tayaw nga da pamati tayo kina Apo Diyos, ti kay kapintasan nga aspeto na nukas, ano tayo nga makibiyag ka, dagiti kakabsat tayo. At da kami nagiti daddo mga, faithful da, loyal da nga umay makimisa, umay dalang, ngam nun alpasan ka, nagawidan haan nga makilangan. Awan, kurang, awan ti social dimension, di pamati tayo. Okay. Ang datani, gayan ni, hapi kami nga ino na akmet. Vertical ken, relationship to God and relationship to other people. Haang nga mabalingan ni Apo Diyos lang. Ti social dimension, ti pamati tayo. Adda, kasano tayo nga makilangan ti tunggal may sa una ak mga min. Okay, next. Dato ni ko nanay. Marks of the church. May kabisa na giti katikista ra. What are the four marks of the church? One, holy, Catholic, and apostolic. The church is one. Holy, Catholic, universal, apostolic, going down from the apostles. Church of Christ is truly present and active. Kaslaman nga minutad duma ka. Very distant, DJ, pampanunutan tayo ti church. Kasla nagadayo, DJ, na tayo, you, da kayo ti simbaan, this is the building, da tayo ti simbaan. Paset naka, kameng naka. Every individual nga adto nga kwarto nga kintatay nga nabunyagan dito sa Salcedo, kameng haan nga adayo nga min ti simbaan kanya. No daddo magamin ka very anya ko very distant la unay di pa nagpampanunot tayo. Datayo. Amin nga activity tayo, amin nga aramidan tayo. Kameng nakadayta. Isudayta. Ni Apo Hesus. At dadtoy, kamang na tayo. Dadtoy. Christus Dominus est conanari. Okay. Anya rito the church is a common, is communion and mission. Kunamot the Saint John Paul sa Santo Mutan. Saint John Paul II. Communion and mission. Okay. Isuday jayan, gaputati kunanan, simrek idto yan, ti basic ecclesial sisa, kas ano tinaaramid, na iti pangrugyanan tayo. Go. Namo niya mga sisa mimo dagita. At dapat makisisa nga aso mo. Small faith communities where families gather, scripture is shared, faith is connected to life. Day taman ti kayat ko nga kanay. Iso nga idtoy, anjak pa una kinori addan si sayo, di ma adda si sayo idin. Basbasit yo. Da kami ijay idta ngamin talaga tinutukan mid ta idita ha. Wamahang kami man nag-project ni Apo Janong matinag project idta Del Pilar. Gin ay
pinadas ko tinutukan ti sisa dita. Kasano ting kastami ta year of communities nga roday ta idi. Anya ting kastami, ti sisa da kala ko makanyayo idi nga may sanga barangay wenno may sanga sitio, dualaeng haan ting kastami. Gudwa tayo ti babasit. 8 at most 15 families dapat kaaging ti 15 laeng next sisa manen. Haan nyo nga kaadwan tapaya nalaklak nga igather basit. Basit no ay mayat nalaklak nga tenglen no na may mayat no basbasit tano dakkel launay ado ti narigat nga itengel kaslating kas jemi idi kwan mayaten napapauneg pimintasen misa adal idi kwan nag BEC Congress kami dita parokyat na Del Pilar. Nagayab kami ti speaker. Ay, family ni Apo Bet, ni Bishop William, ni Apo Obispo, ng Misa, ni Apo Flor, imay nagtok. After ja adal mi, intok mi amin, sadto say, adamot imay, hana mawawatan ti sisa, sa bali mo ti kungkunana. Nagmadi mga panunutan. Ayay kala na kami, nag-gather kami, Apo, almost 700 sa tinagatindar. Pampamili kada kwa kasjeti ka na pamilya maiburay ti scripture nagibasa ken daytoy tinapateg faith is connected to at dagami no dadduma ti panagawat tayo ti faith inside the church at damo no dadduma ti panagawat ti faith head level ngam awan ije puso awan ije ima awan mamaay na. Ti pamati na igamer, maiyap apply iti inaldaw haan nga agpatinggalat toy, naglaing ka agpayso nagado ammom nga luwalo, nagado ammom nga linteg ti simbaan, ngam jay application ti puso ken iman, madimutten hanga us to dayay. Taado ti kasjay, alay ikabisa da amin nga Biblia. Nakwada amin when it comes to love and service, tulong, charity, awan bagsak. Haan, naigamur. Kung nana dito. Okay. Next. Busy. Anya na tayo, inawagan tayo sisa. Consciously strive to integrate faith and life. Uray na kami nagbasbasa kami. We usually hear at the BEC program yo. Hindi pala seminarista kas against di panunot ko na BEC program. Adda sisa program yo. Kasla madidiyari naklat nga mangdangag. Which is usto hang gamin nga program. Di bagbaga tayo or di umay tayo jay. Sisa, BEC is a way of wagas ti panag. Uray pumanaw ni Apo Padi, numayat di jay kwayo, haan nga matibag, taapaya, nagbalinan nga iso ti wagas ti panag. Panagbiag, panagikaaruba, panagilangan, itutulong, panangisakit. Dapat di jay, udat duma ka, medyo question na rakpay. Di jay nga rod, naganan, saranay, no da Diyos pitalan, agtataray tayo nga mapanmangkitan, maratel tayo aminan, mayat mat, di last minute, last second itibiyag, last seconds tibiyag da jay tao, ngam sakbay tayo kung mga mapandijay, di inaldaw-aldaw, adda ka di panangisakit mo, di inaldaw-aldaw, kinumustam ka di inaldaw-aldaw, inted mo ka di os-osto, haang kanto nga agapura nga mapaanan no, pumusay, no agsakit, tulungan tayo, salakan tayo, at biyag no masapol nga maisalakan, ngamahaan nga maratel nga gapuday, alam mapan tayo, kasano ka di ti relasyon tayo, di si bibiyag tayo. Dahil ti kayat na napatpatag nga amang dayjay ngam dayjay to Allah tulungan tayo ngam haang kumaanga iso pakaratilan tayo kasi inted mo maamin di ayat mon awan ti kamati mon so ako na dayto ni ma-integrate ti faith and life ijay BEC natural nga tumutulong kan hamo nga plan-planwan natural nga agay ayat hamo plan-planwan natural nga isaksakit mo ni kabsat mo, haam mo nga balbalakan.
Dahito ti bagbagana na ito eh. Into no natay, sada kay paglinyaan nga agpakawan, edi si bibiyag, goy-goyabam. Laman? Edi si bibiyag din pampansinan, edi natay, sakan to agin pa, naladawon BC transforms the parish from, anya dayay, institution to, hindi dyan ibagbaga ako, nga pang nagarup tayo gamin, ti uri ti simbaan, institution laeng, haan nga community, adu ti kakas dyan nga kakabsat. Mapanak laeng makimisa, awan bibibiyang ko, go, institution dayay. Hindi parang, hindi gimong tayo, no institution, di palagkit kita, haan nga makikaykay sa kurang dayay. Uray dayay BEC. Nanti pa nang ipagrup tayo ko programa laeng, haan tayo, ma-integrate, iyabiyag tayo, alam, dagiti na duma, nakaad-ado nga module, ginaburanda kay ti module, dayo basbasaan, panong palbilin mo, ibasa nga, application na ko, madim, maday. Ore awan module, no, may isa nga sisa, may isa nga, gimong tayo, kamari-ri na, nga tattao, tinagyan na. Community. Passive to, participative. Okay. Daytoy. Kaya tinarami daytoy. Kasla kumada tayo, imbas-basit tayo. The whole church. Roman Catholic Church, di Roma, ni Santo Papa, iso ti Sentruna, na duma-duma nga kontinente. Datay dito Asia. Ito Asia. Datay di Pilipinas. Nagdakkel nga Pilipinas. Manong nga diocese. Tatay Ilocosur, Nueva Segovia. Anya ti Nueva Segovia, naduma-duma nga parokya, may sakay nga parokya toy. Iti parokya, ay bikaryato, iti ko bikaryato tayo. Mano nga bikaryato tayo? 5. Di kwadji bikaryato, mapanti parokya, iso ti parokya tayo. Ibasbasit tayo, iso di barangay, gimong. Kaya man gimongan, godwa-godwaan tayo manan, iso di jay, sisa. Nga dayta siya composite of families, han? No. Tanang runa, taagkakaaruba, tanang runa ngamin, taagkakaaruba no daduma, iso da number 1 nga aga-apa. Iso nga namaymayat nga pagbalinan, abasit nga, simbaan, dayjeti, plano na, dayta tikada, sa kunada nga, sisa, basic ecclesial communities, dayta titartaryetan na. Okay. Yung sumarunaw. Sisa? Anya dagitoy? Empowerment. Dahil tati hamoy mo nagre-riyan. Kala ko madagit agtutubo. Apay aktibo ti agtutubo yo. Anya ti, please give me definition, what is active agtutubo? Iya aja naggapok ijay. Handamot nga una yung makibik, bikaryato ka na magikres-kres, daking kada kwa. Dayjay ka diti active kanyayo. Ada dayjay simbaan nga, agsasala mo ti, alive. Nadayjay kres daking ka, anya naga nalaing da mga sumala. Dayjay ka diti kung kunana, haan, kunak, ti aktibo, no ijay sisada, dagiti agtutubo ka kayad da nga, simpaan di pagmisaan di likod ti balayan, dalusandan, iso dati agdekoraran, agi palunipin ti nagdalusan, dayjay ti aktibo nga agtutubo, ijay panangipagorup ko. Haan nga dayjay umay di parokya kada bikaryato kada diocese nga kasla naka-active ijay nga mahanang amu di sisa na baliktad. Balbalatong dayta, hangaos usto. Hala empowerment. At na may nga padimot ang mang tultulad di jay style ko. Anya ti style ko? Dapat ko 8 to 10 families laeng. Taapaya. 8 to 10 families. Ikam ti leader na, manarawid-wid, worship and liturgy, acolyte, lector, agtutubo, amin-amin nga commission ited mo. Awan na bati jesisan, na alam aminan. No na ikam amin ti akam da meeting aminan awan agbati di balay data na alam aminan ngam di may isa nga mga barangay upat nga sisa oray no agayab ka basbasit to pala di porsyento ti umayta awan akamda miso dayta hampay nga nag full blast datayo akadupay empowerment
So, kitaan nyo, haarin nga na papadila tayo agsasao, nagado ti talent tayo. Ho! Gasam ta, ingkay seminarin dagitay agbunyag. Gimas mo, damo ng seminar, 22 minutes. Ay, one sabi, 22 minutes, wako niya. Ay, 12 lang mo. Agri-collection. Ano nga nag-grador ito'y, nagsisiglat. Yung kayo mag-seminar, iyag yung totoo. Nagado nga talent. Malaksi do insecure ka nga pa, di si kala tinalaing, amo mabigbig dagita nga talento, amo makita. Nyapay, empowerment, solidarity. Panaki, kay kaysa. Okay. Nyapay, communion. No mapagbiag mo daytan, haantay nga ma-perfect. Kin still nga ti ay pampanunutan tayo agrevolve barbaring no spiral ko na tayo agim improve ti karon na nagsubli-subli nga haan nga agim improve ay kaawanan isugarod nga agkas-kas jengem adda pagim improvean na adda pumipiyaan na sumaysaya at aging ganan ton nga dijay makita mo di porsyento na ke dakdakelan na may mayatan dagiti pampamilya di sisa kadagimongan ke medyo maaawatan dan dakkel abanag dayay hantay nga ma-perfect narigat nga mabalin nga improven. Okay, agpatinggatay pala ditoy nya sumarunaw ni mo Dominic data. Okay, into no bigat ituloy tayo tumanan daytoy nga discussion tayo padpadasen tayo. Allow the Holy Spirit na mabalbalin, iyawis yo, kasisaan nyo, kagimungan nyo, pampamilya yo, tapno na pinpintas mo laang. Amo yo tirigat na apaya. Tinawanak nga sao. Tunggal ko nga sao. Ti karon na, nagitaro pa yo, isumot nga iso, awa mo mawawis yo, di amo yo amin. Amo yo aminan, nga datuyan, dagitay mo awan, aso na mo ti awan. Hindi ako mula serbina, iso nga napinpintas addada dagitay ko maagdadamo nga makangeg kada kayo kaamok nga maikabesa ni ani gasam data na ikabesa na pay amin nga kararwat ti simbaanan. Hindi ko maano may mayat dagitay away rumbeng nga adalan addada ti karon na kada kay nga nakaawat da kay mga makaammon napnap no agtap-tap wak ti si review pan nakaawat yon adda pay mo zero. Basic tay pala kanya da kayo ka na advance. So nga na may lata isoda ko mamot may pakaawat, may pakaammo tapno umuneg tanauneg kayon, tala ko mano jay training ti tennisen, nakaadayo kayon nalaing kayon, dapay laeng hangan ng rugrug sadan to umay lumaok. Ay kasan gugulo lubong tayo. Anya ti kay kapintasan na dating aramidin tayo apo. Tata, dagiti aramidin tayo. Agtrido tayo para ti dedication. Anya, we thank God. Hala nga di jaga po ta maikadwa nga tawon nga kuwada tinapintas nga simbaan. Yes, we thank God for your sacrifices. Daya ayat yo. Agyaman tayo kini Apo Diyos data puso yo nga nga uray pa'y no na nagsangit, narigatan ngam napataaderyo. We thank God, apaya. No mariri na yung agargaraw niya, ti Espiritu Santo iti sisayo. Agargaraw ti Espiritu Santo ti parokya yo. Agyaman tayo kina po Diyos. Agyaman tayo. No sika ka medyo, ada pala kunusal mo, magkaisaksakit, agtrabaho pala ti Espiritu Santo kanya tayo. Kanya pa'y, hanlang nga di agyaman, dawatin tayo taad-adda nga riingan na tayo. Dagitay medyo nakapkapoy pa'y laeng, dagitay kakabsat tayo, nuhan tayo kabaulan ida, dawatin tayo ti Espiritu Santo tayo, iso na mati manggaraw kadakwa, datahan tayo nga baring-baringan, nabilag ti Espiritu Santo, isumang tartarabay kada tayo. Nagado nga pagyamanan, nagado nga dawaten, nagado nga pagserbian. In the end, tintulaban dita, sino ti umununag ti pamati na, sino ti makauawat, sino ti umasasideg kini Apo Jesus ti pamati na, dahil ti laban tayo dita. Hanga di kapintas ti program, hanga di kamayat ti kabungga dayay aramidan tayo, dahil kaunag ti pamati tayo. Itultuloy tayo nga rin dito na Santon Amisa.
Panagdato, ada kararag? Kararag sa pasap? Kakabsat, intay si papakumbaba nga idatag, iti ama tayo ana ilangitan, dagiti kasapulan ti sa pasap nga iglesia, nangro na ti parokya tayo, kat kuna tayo iti tunggal panggap, Diyos apoon ti kaasi, denggan na kam kadi. Agpaay iti Santa Ina nga Iglesia, tapno babaen iti panangidaulo ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, pabadi ken mamadre, mayan ninaw kuma iti baro awagas, iti kinasimbaan, ket agtultuloy a marikna dagiti tattao, ana ikapeng da iti bagi ni Kristo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti gobyerno tayo, lokal man wenno nasyonal, tapno agbalinda kuma amatalek, nasingpet ken manangaasi, ket agserbida analinteg ken napudno, ket masursuro da at ubngaren iti kinakillo, kunniber ken panangtagtagilagan iti biag, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti lideres iti sangalubungan, tapno babaen iti pannilaw ti Dios, malawlawagan iti nakaulaapan a panunot ken puso da, ket mapaksya ti gurang-gura, sakit tinakem ken pungtut, kadagiti kaungganda, ket agtuloy da amang itandudo iti kapya iti sangalubungan, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo a biktima iti didigra, gubat ken inhustisya, tapno iti Diyos, ikanawa na kumaida, iti amin na pagpegadan, ket saan da ang maupay, iti baet, dagiti nakalkaldaang apasamak, ken di da ang mauma, adumawat iti tulong, ken asi ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadatay amin nga da dito'y ita, masursuro tayo kumay ti agbalin anapakumbaba, agtalinaed anadalos, ken makayayo iti matang iti Diyos, ket agsaksi tayo iti naimbag adamag, saan ket nga inuulbod, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti so amin ngay ayaten tayo iti biag, anang ipulangin iti biag da iti namarswa, nang nangruna kadagiti awan makalagip kadakwada, sapay kumat tati Diyos, ipay na iti agnanayon a panaginana kadakwada, ket masarakan da iti nananay akapya iti sidong na, kumararag tayo iti Apo. Ama ana ilangitan, si nanama kami ama ikan tinaan-anay kaipapanan dagitoy atarigagay mi kasmay may sa agimong sapay kumaapo ta dagitoy kalkalikaguman mi timang tulong kadagiti tignay mi itidalan mi nga agturong ken kagapumit laeng ken Kristo nga apo mi. Tuidaton mi ketawatemida, sapay kumatamay kari. Amay datong irabaw ti altar na, dahil tiya tinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay ka.
Kumararag tayo, kakabsatap na tayo, kanda gito'y adaton tayo, makaayayo kumay ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamay tapagimbagan tayo, kan di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo, tasaranayan na kam tibugbog tong nga anak mo, anagbalin a tao, iso idi maipas ngay, saan na dinadail ti kinaberhen ni inana, no di kat pinasanto na, lapsutin na kam kumamit, iti kinadakes mi, kat aramiden na makaayayo ken kadaytoy, apanagdaton mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo, a Diyos tayo. Pudno unay maikari kat rumbeng, annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santon nga ama, man nakabalin, kat agnanayon a Diyos. Ibunan nagmi ang nakakaskas daaw ka, ket nang runa-una iti panangilagip mi ken nainggasatan, a Berhen Santa Maria atulong dagiti Kristiyanos, itanok mi as iyaman ta kinaman nga asim, takadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo, ket iwaras mo adi agresat dagiti imbag mo, ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Berhen, inted mo tinangisalakan nga iso ni apo mi a Heso Kristo, ket gapuken Kristo agrok babi tadayag mo ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo, ket dawaten mi ta ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin apan. Di langit ken daga, napnuday ni Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubuhayan, di amin akinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo tay espiritu, mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kiti paay mo ida kada kami abagi gandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman kan ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tada ito iti bagi isa mayawat to ama ipaay kada kayo. Hasta met akalpasan day di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tada ito iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol haramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag
ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayo paay mo ama ikari kami, nga da dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parairayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kahit makiranod kam to, kaya nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti gana. Intay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mamihadag sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, di pagarya, matungpal kuma, tinagan mo, dito'y dagapa sa dilangit. When dito'y dagapa sa dilangit, iten kadako ikanen miti pati na yung daw pakawanen dagiti akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di na kamet baybayan nga umandugo iti suliso ket isalakan ka iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol, may ilisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukanyak ti ited ko kada kayo, san kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti apo kan kanayong kumangad, da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya.
Ako mga sika, Kordero ti Diyos sa mangikat basbasol ti lubo, item Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat gaday ti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salay nga saom, mapaimbagton. Diyos pagkamanga kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo ti panangawat mi kadagiti nailangitan na sakramentom.
Ipaay kada kaasim, tada kami nga agragsak, ti panangilagip mi, kena gasatan a Birhen Maria, mapudnuan mi ti agserbi kadagiti misteryo ti pannakaisalakan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isaw makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo dagiti nang idaulo, iti daytoy nga umuna nga misa triduo. Kastoy tumod lang ti oras na bigat Apo, ti misa tayo laeng. Ituloy tayo today discussion tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbagarabi itayo amin Apo.